6-шы республикалық айбын әскери патриоттық жастар жиыны өзін қорытындылап, өз мәресіне жетті. Салтанатты рәсімге барлық жеңімпаздарымыз түгелдей қатысып, керемет көңіл-күймен қайтты. Бүгін абсолютті чемпиондардың бірі Шығыс Қазақстан облысы жасқырай командасын Ықылас Ажар капитан командасы Серік Асаубайұлын шығарып салып жатырмыз. Және ол кісілер бұл жерден жарқын естеліктер және өзіне тиісті бағалы сыйлықтарды алып кетті. Жолдарыңыз болсын, біз сіздер үшін қуаныштымыз. Мен Нұрсұлтан қаласынан Мұғалімгелдин Диасхан Жасұлан мектебіне келіп тұрмын. Айбын ауылында бізде бәсекелестік болса да, ары қарай достықты жалғастырудамыз. Осылай мен қазір Ажарда Семейге жолға шығамын. Жалпы мен жастар жиынына алғысымды білдіремін. Менде жаңа достар пайда болды. Жаңа достармен таныстым және де керемет көңіл-күйде Семейге жолға сапарға шықтым. Сіздерге, ұйымдастырушыларға үлкен рахмет, осынау жарысты ұйымдастырып, осындай дәрежеге әкеп, осындай жерге келгеніне үлкен. Үлкен рахмет. Алғыстан басқа айтарымыз жоқ. Внимание, уважаемые пассажиры, будьте внимательны, осторожны. С третьего пути отправился в скорый поезд номер 4. Дамир, біздің салтанатты жабылу рәсімі өтті. Сізге біздің салтанатты жабылу рәсімі ұнады ма? Көңіліңіз қандай? Все хорошо, мне очень понравилось, было интересно. Хочу поздравить остальных участников с победой. Бізге 200 км жылдамдықпен жетіп, Нұрсұлтан қаласына жеткен жетісу тарландары командасын және оның жеңімпаздарын бүгін Нұрсұлтан қаласынан шығарып жатырмыз. Оларға өте ұнады салтанатты рәсім және оларды шын жүрекпен құттықтаймыз. Жолдарыңыз ақ болсын. Сағадат әскери патриоттық клубы осы айбын 2020 әскери патриоттық жастар жиынында бас жүлдені иемденіп отырық. Қуанышымызда шек жоқ. Біз бұл жеңіске көптеген еңбек еттік, көптеген тер кеттік. Бұл тек қана біздің жеңісіміз емес, бұл бізді тәрбиелеген, осындай жеңіске жеткізіп отырған біздің жетекшілеріміздің жеңісі. Осы айбын 2020 ұйымдастырушыларына, барша әділ қазыларына алғысымызды білдіреміз. Осындай жарыстар көп болсын. Елімізді патриоттық сезімге бөлейтін жарыстарымыз көбейіп, алдағы уақытта жүздескенше. Қазақстан алға! Айбын қатысушылары, сіздерді осы бүкіл айбын қатысушыларын бүкіл құттықтаймын. Арасында жеңгендер де, жеңілгендер де болды. Бүгін бүкіл болады, кетер. Алда болашақта бүкіліңізді, осы жеңіске жетуіңізді қалаймын, тілеймін. Осында ұйымдастырушыларға, айбын ұйымдастырған адамдарға өте рахмет, өте жақсы өтті. Бұл жиын онлайн түрде болғанда өте жақсы өткен. Рахмет айтамын айбын жиынына. Және де басқа қатысушылар да сәттілік, алға, тек қана алға жүре беріңіз. Қаншама еңбек, қаншама тер, кейде аспан, кейде жер, кейде айға, кейде жұлдызға, есіме алып бәрін тарқатамын шер. Қаншама еңбек, қаншама тер, кейде аспан, кейде жер, кейде айға, кейде жұлдызға, есіме алып бәрін тарқатамын шер.